қалдылар. Мен бұл таңғанға келісім, тренинге келісім мақсат. Бірінші орында шабытларым, тұрғандар өйді 10 кіші бұл кегенмі, шабытлар бұл кеген. Бұларды өзімге көшіп, бой болышыны қоқылыған, қоқылып, бұларды өп кегенмі, сіз оға шүкір, өп кегенмі келісіп келмадым. Таудың соны жүтті қам, жүтті қам бізге зұр мотивациялар берді, зұр тренинг өтті берішті. Мұнчалек болышында өзі ойлып білудім мен. Шынге ішінген қалды бұл инсанлар етіліп кегендім. Доғышқа қамбалар құрсам, бұл тренингді білем зұр білімлер алдық. Бұл білімлерді енді яныян күчәйтірішті тауын инсан айтылар. Шынге қарап, өзі яны күпірі құт топып, 1300 долларлик тренинг бөрді менге телефон қылышкен пайпты. О, бітті тренинг 1300 доллар мен деген едім. О, хаққаттан бұл, мұндай тренинглерді оғандан кеп, бұл пүлге лайы болар екен. Бұл тренинг шүнчәлі бұл 1300 долларлик тренинг қанақы болар екен. Шүнге қызық еппан, бүгін елон қылынген 500 мисонге мақылынген секрет тренинге қоласа қошыламан, шағырпларға айтып қошыласылар деп, бұлардан қошылыс мақсатында. Мұндай кейінгі тренинглерге албатта қамамыз қошыламыз, сонымыз көпайады, кәмеймайды, Тоқырдың Исоновке омат тілаймыз. Бұларды бірлі іштеткен қама-қама админларға, видеочылар қамаларға рахмат. Бүгін біз қамамыз құрсамыз, Сұрхандарияға зор энергия бұлан барып, мен жүнде қарар қылдым ки, Тоқырджон Исоновке 100-ті одам қоп келілмады. Бітті жойды белгілі, Тоқырджон Исоновке ілтимос қымақшымын, Сұрхандарияға ең кәміде 100-ті инсанды еғіп, бұл күшіні тренингіні Сұрхандарияға өті берішілерін ілтимос қылып, айтмақшымын. Тоқырса, қамма-қамаға омар, Тоқырджон Исонов, Сұрхандарияға.